Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king mumunang Biyernes ning bulan. Kapigaganakan king piesta ri San Pedro Bautista at San Pablo Miki, ding kayabe ra. Pakiabe tala pu king kekatamung panalangin ring makatuking intensyon para king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, Richard and Chona Yumul, ning Pa Agapito Ong, para karing kaladua da ring makatuki, Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Andres Galang, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Abe taya king panalangin ing kaladua nang Dorotea Puri. Talakad tana pu. O pusung mal, o pusung nuan, kekang panaligan, gawan mu pu ding pusu mi anti ning pusu mu. Lunos, tingiran mu sana ding kekeng aus. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing kekatamung mumunang Biyernes na ning bulan na ning Pebrero. At pagselebran taya mu naman ing kapiestan nang San Pedro Bautista ampo i Pablo Miki. Deti pu, kambe reng kayabe na, deti pu reng martir na ning Japan. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang memili kareng tawan da ring meliwang lahi, bang sumuyu keka, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ika ing pepaimbutan da reng martir king pamanupad da king kaburian ning Ibpa, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ika ing babie tetagan kareng patatu king amanu ning Dios, Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pakapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, panibatan ning sikanan da ring sabla mung santo, tinayid mu di San Pedro Bautista at Pablo Miki, king kayabe ra, king dalan ning kasakitan king krus papunta king tula ning bie alang angga, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananu rang kakawani ing taba karing ain ning kapayapan, makanyan yang mikakalilwa i David karing sablang palipi ning Israel. Makialung ya karing leon, balamu bisero yang kambing, at karing oso, antimong biserong tupa king kawan. Kanitang anak ya pa mung malati, e ne wari pete ing higanti, at siklungan ne ing balen king karelang dine. Inyang ginamit ne ing metung a batu king tirador a mekaragsa king selingan nang Goliat, pablasang minaus ya king Ginung kakatas-katasan a minie sikanan king takde nang wanan ba ning apate. Ing metung a matapang a gerero at yatnan ne kanuan ing keyang balayan. Inya keya rang pikakautangan lub ing pangamate ring laksang libu at pinuri re. Kabang pasalamat la king Ginu, inyang pitunganan de king korona ning ligaya. Uling inetas no reng kasalang ning kailit wanan, linipul no reng Filisteos a keyang kasalang, at e no tinubu sagu anggaman king kasalukuyan. King sablang kararaptanan na e sasalang pasalamat, kambe ring dalit kapurian king banal a kakatas-katasan, binili na ing sablang gelingan na karing keyang gamat, pauli ning lugud na king keyang miglalang. Mibili yang alpa king arapan ning altar, ba nang lalung kayumuan ing pamagkanta king karelang tigtigan. Sibli na karing piestas ing sadya rang kailangan, at karing kapagmasusyan ing solemnidad at palamuti, at iti ing penibatan ning kapurian para king banal nang lagyu ning Ginu. Kapurian a kakablas king santuario manibat pa king mismung ganing aldo. Ing Ginu inas na ing keyang kasalanan at pinukne king dangal kapilan pa man. Pigkaluban neng metung a suging kasunduan at metung a maligayang trono king Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Iting Dios ding dapat naganap la, ayasahan lang amanu na. Ing Ginu kalasag ya karetang magsantung keya. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku yang purian. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Inya busal ding sablang bansa, Ginu, ikang kakung purian, kekang lagyu kaku yang dalitanan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari, papakitanan ne king manatiling lugud ing keyang pinili, i David at ding keyang palipi. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya. Aleluya. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Antim Pamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang babantug a lagyu Jesus, miras kang Herodes ing balita tungkul keya. Ating sinabi yan, ya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya ararapat no reting makapagmulalang bage. Atin namang sasabi ya i Elias, nga naman deng aliwa, propeta yang kalupa ning propeta kanitang minuna pang panaun. Ngana namang Herodes, inyang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Juan, i Herodes ya ing peparakap, pepagapus at pepasukul kang Juan, inutus na iti alang-alang kang Herodias a kingwa nang antimong asawa, bista man iti bayu ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sinabing Juan kang Herodes, "Labag king batas ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu." Inya, misimpan yang samang lub i Herodias laban kang Juan, at buri neng paten, dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan bista man mababalisa ya pamaisip king sasabian na. Bandang tauli, menakit ya pa mu ring pamikatagun ni Herodias. Milyari iti inyang Herodes king aldo ning kayang kebaitan, kimbira na la at pigtawan deng sablang mangamatas a opisyal ning gobyernu, ding pamuntuk da ring militar, ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus lang mewili di Herodias ampo di Herodes, ampo reng kumbiradu na. Inya ngana ning hari king dalaga, "Aduan mu kanaku ing nanumang buri mu at ibie ku keka." Melaus na pang simpa na ibie na agyang ing kapitnan ning keyang pibandian. Linwal ya ing dalaga at kitang na king ima na, "Nanu ing kanakung aduan?" Mekibat ya ing ima, "Ing buntuk nang Juan Bautista." Memaligwa yang mibalik king dalaga, "Ing pung buri kung ibie yu kanaku ngeni mu rin, ya pin ing buntuk nang Juan Bautista." Ibile ya king metung a bandiadu, nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing hari, dapot uling asumpanan na king daramdaman da ring keyang kumbiradu, e na atanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad neng inutus king metung a guardia ing idala ne keya ing buntuk nang Juan. Memintu ing guardia, tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandiadu ing keyang buntuk at saka ne binie king dalaga. Iti naman binie ne kang ama na. Inyang abalitan da ring alagad nang Juan, kingwa ne ing keyang bangke at kitkut de. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Dakal tamu pu di-deny ngening panaun ta ngeni. Ikayu kaya, nanung di-deny yu? Minsan pu, misa ku ketang birthday na nitang metung a matua. Sinabi na, 50 years old ya pa. Ngeni pala, e ya 50 years old, nune 75 years old ya. Di-deny na mu ing keyang edad. Ikayu pu, e di-deny ing kekayung edad. Neng kaya pu, aliwa mu ing edad tamu, ing di-deny tamu. Pati pu reng nanu ing waistline tamu, di-deny taya. Pati bilbil, di-deny ta ngeni. O kaya pu, pila na kaya ing kekatamung timbang, neng kaya di-deny tamu. Balu ing number one a di-deny ta ngeni, kasalanan. Nya itamu pu, ngening panaun ta ngeni, agyang mikasala ka, e mu tatanggapan. Buri mu, i-deny mu. O kaya, nung pwede mu, panuru mu kareng aliwa. Bang a-deny tamu ing kekatamung kasalanan. I Juan Bautista, dimdam tamu ing keyang pangamate, tibtab de batal. Bakit tibtab de batal? Kasi king metung a hari na di-deny na ing keyang kasalanan. Balu naman Haring Herodes ing kasalanan na e. Pero iti, e na buring tanggapan. Kaya pu i Juan Bautista, parati nang sasabian kaya ing kasalanan na at ngana, "O, Herodes, balu mu ing abayad mu, e mu ne man asawa. Iti bayu me, asawa ne ning kekang kapatad i Felipe. Lakwan me. Kot bababainan me." E na pu buring damdaman iting Herodes. Nanung pepagawa, nanung gewa nang Herodes kaya? Bang kanita e na na damdaman ing sasabian nang Juan a Maminyag, peparakap ne, pepagapus ne, at saka ne pepasukul. O, Uling buri na mung i-deny ing keyang kasalanan. At aliwa mu ya, i Herodias a kayang babai, misampan yang samang lub kang Herodes, o misampan yang samang lub kang Juan Bautista, at buri neng papate. Pero, uling intindian ne i Herodes, uling i Herodes lalawen ne i Juan Bautista metung yang mayap ampong banal a tau, at buri neng pakiramdaman king keyang sasabian, agyang iya makokonsensya ya. Pero mipatagun, birthday nang Herodes, tinera king anak nang babaing Herodias i Salome, at metula la reng sablang bisita king pamanerak na. At nanung sinabi nang Herodes king anak, "Sabian mu kanaku nung nanu ing buri mu, ibie ku keka. Agyang kapitnan na ning kanakung pibandian, ibie ku keka." Lon mu ne, bang kanita salikut na ing keyang kasalanan, pati kapitnan ning keyang pibandian, ibie na. At mebigla ya i Herodes kasi ing anak pintala ne ing ima, at kitang na nanu ing anyaran ku kaya. Ing buntuk nang Juan a Maminyag, patabtab ne, at idala ne king metung a bandiadu. At iti ing sinabi ning anak kang Herodes. At agyang i Herodes e bisa, uling iti asumpa na na kareng arapan da reng dakal a tau ampong bisita, tinubud yang metung a manabtab king batal nang Juan a Maminyag. At dela re ing buntuk nang Juan a Maminyag atiu king bandiadu, binie de king anak, at binie de kang ima na. Kaya nung lalawen tamu pu, iting meging sangkan e, ing kasalanan da reng aliwa, e ra buring damdaman, nya nang gawan da, paten da nya mu ing magdalang o amanu na paganaka karela king kasalanan da. Balu yu pu, neng pung papangumpisal ku, ing parating ating kukumpisal, "Among, o mikasalu ku pung white lies." Atin pung white lies, palage yu. Ating green, ating black, ating red, ating yellow. Alang makanyan. Nung miglaram ka, miglaram ka. Ala naman itang, "Ay, white lie mu pu, Mong." Alang makanyan. Ne? Nune, nung miglaram ka, tanggapan mu. Bakit? Nanu dadala na kekatamu ning denial of sins? O, mumuna, potang ide-deny ta ing kasalanan tamu, nanu ing kekatamung gagawan? Papakdan ta ing katutuan. Ne? Agyang ing kasalanan tamu, iti, papakdan na itang katutuan na mikasala tamu, at e ta buring tanggapan. Aliwa mu ita, neng kaya tamu ja-justify ta ing kasalanan tamu e. Didinan tamung justification, didinan tamung rason. Nya gewa ku ita kasi, ating makanyan nga tamu. Nung ginawa kang kasalanan iti, tanggapan mu. Ne? Uling patse mu tinggap, atin tamung ausan, callous conscience. Kaya reng tau, ala nong konsensya e. Kaya ing kasalanan na e ra buring tanggapan, iti ulit-ulit dang gagawan. At makatakut pu ita. Ne? Potang atin tanang callous conscience. Kasi, ala na kang panandaman konsensya king nanumang gagawan tang kasalanan. At iti pu ing milyari kang Juan, o ining milyari kang Herodes. O, agyang balu na gagawa yang kasalanan, uling callous conscience ne, okay mu. Na pakiabayan ke ing e ku kasawa. Okay mu na magbabai ku. Okay mu na mibibie king pamikasala. Nya pu, ita ing makatakut e. Ne? Uling nang papaten tamu, aliwa i Juan a Maminyag ing mamamate, nune ing kaladwa tamu. Ngeni pung aldo nga iti, pagselebran tala ring aduang santo na ning Japan. Rening aduang misionerung areti, i San Pedro Bautista ya migmisyun ya karin king Japan. At ya pu, menibatan ya keti king Pilipinas, miglayag ya karin king Nagasaki, Japan. At i Paul Miki, metung yang Hapones a na seminarista, metung yang Jesuita, at karin megobra ya bang ikomberti no reng kayang kabalen a Hapon. At nyang mekakomberti ya, kanita mengarakap la, at ila buri dang isakwil ing karelang kasalpantayanan Kristiyanu. Pero e da buring i-deny ing karelang kasalpantayanan, kaya ila pu perusan da la. I San Pedro Bautista, ya pinaku de king krus, at i San Pablo Miki, ya pu tindus de king pusu. Kaya pu ing karelang kamatayan, e la mig-deny king kasalpantayanan da. Tandanan tamu pu, ing metung karing di-deny da ring tau ngeni, ya pin ing kasalanan. Kaya ring tau ngeni, o, atin na lang callous conscience. Parating makiramdam king kekatang konsensya, parati ta sanang lalawen ing kekatang kamalian, at itamu dala na kata king pamagbayu, agyang iti masakit man. Uling pung, ing pung denial of sins, makamate. At nanu ing kapapaten na, ing mismung kaladua tamu. Kapatad, manalangin ta king Dios a Ibpang mayakit, king panyatang ning kayapan, atyu arapan tamu, aduan ta king sabla tang pamangailangan, at ngatang sumabi, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ita ngan pu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, atiu ka king kekang yatu, ibuklat mu sa ring mata mi bang mi akit ing sala at ding tanda ning kekang pangatyu king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan. Ituru mu king tuki keka, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Kami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kayanakan, a masikan at a mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispo at presidente, at gawan mu ngang masigasig mung apostol. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo atin taung mamamate, king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Abe tala karing katang panalangin ing kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, Richard Chona Yumul, ning Pa Agapito Ong, king kaladua nang Jose Roman Senior Junior, i Antonio Aliandrea, Juanita, ampo Iluminada, o Dorotea. Panalangin tala king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Aduan tamu pu ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Ginu ning banua, daraun mi la keka reng maluka ming panalangin, manalig keng padalisayan reng pusu mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Tula ning gabun. Puri ing Dios, metas ing kaluban, ing tinape ning bie. Puri ing Dios kapilanman. Puri ing Dios kapilanman. Puri ing Dios, metas ing para kekami, maging yang inuman ning kaladua. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ya sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan ning mabilug ming Santa Iglesia. Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ganakan mu kami kang Kristo, Anak mu, ing kekaming kapayapan a milako king sama na ning yatu. Ngeni gaganakan mi la ing pamidaun da king karelang bie di San Pedro Bautista ampo i San Pablo Miki. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir i San Pedro Bautista at i Pablo Miki, at ding kayabe na, tikyan ding alimbawa nang Kristo, at dinaun ding kekang bie, ing karelang bie, para king kaligayan nang lagyu mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Electric fan ba? Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, papalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Lakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakanan mi ing tinape ibat banua at maging metung keng katawan kang Kristo, kapilan man e paintulud sana ing mikawani kami king lugud mu. King kapagmasusyan mi kang San Pedro Bautista ampo i San Pablo Miki ding kayabe ra, kapamilatan ning tetagan, magtagumpe babo ning sablang bage king lagyu nang Kristo, a linugud kekami ngan, ing mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi pu.